Direktora di Children's House Montessori Basisschool, Yahaira Boekhout Peña, ta duna di konosé ku su persona tin 9 aña kaba ku ta dosente di Montessori School. Pa aprel 2024 a disidí ku ta habri su mesun skol ku awe yama Children's House Montessori i esaki ta signifiká ku tin un skol independiente na e momento aki. Ta un dia hopi spesial pa mi i pa mi team. Mi tin 9 aña ku mi ta Montessori teacher kaba i 3 aña ku mi tabata riba nos di dos location, mi a kuminsá ku nos Fortaleza. I aprel último di 2024 mi a sera mi mes skol, mi independent school, Children's House Montessori. Dus mi ta independent school awor aki. Montessori na Aruba, nos ta un alternativa skol na Aruba awor aki. Montessori nos ta based riba e muchanan, nos ta follow their pace i ta hopi hands-on, ku dus ku hopi material. Children's House Montessori ta un basisschool ku ta tuma muchanan di 6 pa 12 aña di edat. I pa ougùstùs lo habri e sekshon di kleuter ku ta pa muchanan di 3 pa 6 aña. E klas na Children's House Montessori Basisschool ta basta chikitu, debí ku ta pone hopi atenshon na e mucha. Ora ku e mucha ta super, super sabí, nos por bai riba su level i e ta sigui krese riba su pace. Ora e mucha nan un tiki mas slow, nos ta bai riba su pace. Tur mucha ta haña e mesun les, uiteindelijk esun ku haña den un dia, ku a komprondé den un dia, esun ku a komprondé den 3 siman, toch nan a haña e mesun les. Esaki ta un basisschool, dus 6 pa 12 aña, i awor aki ougùstùs nos tambe habri nos primary group tambe, esei ta un kleuter di 3 pa 6 aña. Nos klas ta basta chikitu, awor aki e 6 pa 9 ta 20 mucha i nos ta práktikamente bo bisa tres teachers, dus ta ami, Miss Jessie i Miss Leana ku ta duna Dutch, dus kada bes nos ta den grupitos. I den upper, kual ta 9 pa 12 aña, tambe ta 19 mucha, tambe ta dos juffrouw. Dus kon nos dia ta ziet eruit ta lesnan chikitu, lesnan chikitu, lesnan chikitu, si nos ta wak ku e mucha toch mester di individual, e por haña su individuele tijd e ora e riba e dia. Segun direktora Yahaira Boekhout Peña, na momento ku e mucha kaba Children's House Montessori Basisschool, e mucha por drenta un skol ku e mayor ta deseá, sea di un skol hulandes òf ingles. Tur kaminda ku e mayor ta deseá, nan por. Solamente mester komuniká ku nos pasobra si ta MAVO, nos tin ku praktiká hopi mas hulandes, dor ku nos skol ta ingles. Si ta De Schakel tambe ta hulandes i nos tin ku train nan pasobra nan tin ku hasi e doorstroomtoets. Nos tin nos mesun high school Montessori, kual ta Y&Z. Hopi di nan ta stroom door nan. I Edu Campus tambe ta un solution pasobra tambe ta un English school, dus hopi di nan ta stroom door nan tambe. Dus tur kos ta dependé kiko e mayornan ke. Si ta hulandes, nos ta train nan pa nan hasi nan doorstroomtoets. Si ta English, e ta eigenlijk den nan kaba.